Dobrodošli, dragi moji. Danas nemam novi recept za vas, ali zato imam jedan video sa kojim želim da vam se zahvalim, jer vjerovatno ste već vidjeli da je moj kanal zahvaljujući vama prešao 100.000 pretplatnika i mislim da je to dobar razlog da malkice proslavimo. 2014. sam pokrenula prvi dvojezični YouTube kanal i danas se brojim među veterane na YouTubeu što se tiče videa o kuhanju. Ali bila ja stara ili ne, dok god imam vas koji me podržavate i za koje su moji recepti i video od koristi, naravno želim da nastavim. Ovim putem želim svima vama da se zahvalim za sve vaše lajkove, komentare, slike od jela koje ste pripremili po mojim receptima. Vi ste jedna divna zajednica i sretna sam što vas imam. Danas vam nudim mogućnost da osvojite 3 nagrade koje vam nudi moj dugogodišnji partner firma Romelsbacher, a to su sljedeće. Treće mjesto dobija električnu rendu pomoću koje ćete na brz i jednostavan način samljati orahe, čokoladu i parmezan i to sve bez kabla. Koristila sam je u videu za bolognese umak ako želite da vidite kako funkcioniše. Drugo mjesto dobija mašinu za vakuumiranje, pomoću koje možete čak i tečnu hranu vakuumirati i tako uštediti dosta mjesta u zamrzivaču. Prvo mjesto dobija jedan od mojih omiljenih uređaja u kuhinji, a to je električni pretislonac. On vam pomoću pare omogućava da razna jela na brži i jednostavniji način skuhate. Tu je i sveska sa receptima, trenutno još na njemačkom jeziku, ali na mom kanalu imate 2 videa u kojim ga koristim, a bit će ih još. Linkove do videa ću postaviti u opis videa. Sad, šta je potrebno učiniti? Kao prvo, besplatno se pretplatite na moj YouTube kanal ukoliko to još niste učinili. Dajte mi like za ovaj video i ispod ovog videa mi ostavite komentar u kojem mi možete napisati kako ste došli do mog kanala, šta vam se sviđa, šta ne, da li imate neke želje za buduće recepte. Znači, bilo bi lijepo ako bih iz vaših komentara malo nešto naučila o vama, što će mi pomoći u daljnjem radu. Imate mogućnost da učestvujete do 19. aprila i također imate mogućnost da učestvujete putem Facebooka i Instagrama, ali obratite pažnju da se po osobi broji samo jedan komentar. Ostala pravila za ovu nagradnu igru ćete pronaći u komentaru ispod ili u opisu videa. I sad vam samo držim palčeve i želim sve najljepše za nagradnu igru.